Велявтано ютавтозь неть читнестэ од ломанень этнофорумонтень. Омбоце чистэ сонзэ участниктне ульнесть Анатолий Баргов артыцянть мастерскойсэ, печатень раськень нолдавксонь редакциятнесэ, Мордовское подворье этнокомплекссэ ды сакшнось содавтовомо Сияжар раськень куронь важодеманзо марто. Истямо казне сыненст тейсть форумонь пурныцятне. Сияжарсь примазень форумонь инжетнень, ГТРК-нь национальной отделэнь отюне, эфирэнь ветийтне и корреспонденттнэ, васенце содавтызь ломантнень студиянть марто, косо ёвтнесть кулятнень, интервью Сияжар кельгема программатнень съёмкасо. Ламотне ульнесть журналисттнэнь вастсть, марясть пряст алкуксонь ветиекс. Кие-бути весть поводсь сюжетэзэнк. И у вас в сюжетах я же, ну, мелькаю периодически. Очень знакомый нашим зрителям, жителям. Вот. То есть, наверное, даже узнают. Там, иногда что-то говорю даже по-эрзянски, ну, не очень хорошо, но как получается. Спасибо вам. Форумонь участниктне арасть шарькат, зяро пингть и кодамо ломанть чачсть сюжетэнь теманть тала. Синяв экрансо а эрявсь неезь журналисттнэнь. Журналисттнэ конат эршень а покодить илят, штобу шождава ванызь неевезенть и кулезенть меельце кулятнень. И вестень а арси, что мон пован мастер-класс телевиденияс. Пек мелезэнь тусть вазтнэ, косо мольвтевить съемкатне, тевага передачатненде. И миненек сембе невтезь, кода невтевить передачатне, кода не режиссерсе тейнесынек те семанть поладсынек, пандсынек те сема передачатнень. И пек пароль вастовтомс ведущейтнень марто. Сембе, конечно, карманязындыма, школасо шабатнень колга, чтобы сынь касыльть зярдо и выбрать профессия журналистэнь, режиссеронь, что те пек интересно. Телевидение ломантненень эрявсь максы пек ламо, пек цибярь. И мон койсэнь сембе эряви ванномс мордовской телевидениянть. Семодо икеле моли цифровизациясь, кода тенень пингс сембесь ванстави флешкасо или компьютерсэ, ютазь пингть марнэнк информациясь сёрмадкшневсь кассетас. Съёмкас стявтомо кассетадо эряволь авке. Это кассета ВХС называется. Вот с этого начинали. Да, мы даже мы начинали с кинопленки. На кино снимали. Потом ВХС. Да, потом Бетакам, вот эта кассета. Это с камерой работается. Большой, которая не Да. А это вот здесь работаем. Вот эта кассета тоже Бетакам. Вот, большая кассета, уже здесь работаем. Мокшотнень эрзятнень а же творчествань васт улемстэ Ульяновской аймаксо инжесь ледстизе шачома кельсэ валморотнень. Мон чачинь эрзянь ава. Эрзянь масторсо касынь, эрзякс кортамо баславазь весе пингем, весе чим. Авкажа од ломанде пачкодсть тенек Пензань аймаксто. Мокшонь кельть сынь тонавтнизь атясно-бабасно. Но тенень пингть ёроксть седе ламо кортамс шачома кельсэ. Ёма поравасто каждая пакшась мечтает разные профессии место, да? И мон тоже думсинь, что хочу арамс ведущекс. И течи минь повинек ГТРК студиянь Мордовиянь, и знярдо озынь те вазтнэс, мон шарькодинь, что мечтазем монь осуществился. Со стороны кажется, что вся эта работа очень такая простая, легкая, красивые картинки, небольшие фразы, но на самом деле, когда в это погружаешься, смотришь на это все со стороны и уже поближе, ты понимаешь, какую работу люди совершают, сколько они монтируют, как они много редактируют и пишут текстов, подбирая слова нужные, как много перерабатывают информации, видео. Вообще это огромная работа, большой труд. Я узнала то, что люди работают ночами для того, чтобы утром мы смогли посмотреть новые, свежие новости. И мы хотим вам сказать огромное спасибо. Делайте то, что вы делаете, и распространяйте это на другие регионы. Кулят и Сияжар. Мы постоянно смотрим эти передачи через YouTube, так как мы проживаем в Саратовской области, и у нас нет такой возможности увидеть на телевидении. Эти передачи помогают нам в национальной культуре, продвигать и сохранять нашу национальную культуру. Ваши корреспонденты у нас бывают в Саратовской области и проводят съемки. И мы сегодня увидели фильм про нас. Мы очень вам благодарны, что мы имеем такую возможность, или сегодня получили такую возможность побывать в сердце вот именно ГТРК Мордовия. Мы прочувствовали всю атмосферу, почувствовали себя ведущими. Журналистами, конечно, мы быть не захотели, но захотели подписаться на все каналы и на все соцсети, чтобы следить за всеми выпусками, которые выпускает ВГТРК. Участниктнеде шумбракстомань вал кучсь Госдумань депутатось Юлия Оглоблина. Сон кемекстась, што эряви ванстомс мокшонь эрзянь кельтнень. Симбацаса, вот форумсонок, васень чине, ульсь 150 участник. А если сядо видестэ, 182. Главное, молодежь, минь подпитали. Вот те симба смусть, национальная смусть марто, мон арсян те вот главное минь задачанок, чтобы вот ломатнень колга, и чтобы синь так весть, сядо седи, седи ваксс, примализь, вот те симба тевтнень, келень тевтне, культурань тевтнень, истя кто. Ошсонть коть шумордавсь итогонь пачтямосо. Кепедевтильть этнокультурань ширесэ виявтнемань-кастнемань коряс кизевкстнэ. Сы кизна ошсо сыргить таго вастнемс форумт. Маргарита Чапайкина, Александр Данильчев, Денис Мурзаев. Кулят.